Kam lepi šamar. Se bojavate li na konj? Hajavme tukaj, da je mu emisija so konj. Ama imam jedna želva. Namesto ja izezi Jujo, da zapijat ja izezi Gujo. Ja odmah ukolo mu rekva, a ti kja varaš. Му ја мислеше многу. Не знам ни дали ми се свигаше, простанало срам го земав. Еден на еден во недела 18:30 на Канал 5. За Македонија.